Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gözlerime Daha ne yapıyor? yüreğimden Ben babasından para alayım. duydum Fatura keseceğim ama babası. göre sevdiğin varmış. Evet. Yok mu sevdiğin? Doğum günümü kutladığınız için hepinizi çok kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Ya Nazar, bak bir sürü insan bekliyor. Haydi. Haydi. Kaç kurtar kendini. Gel bölüşelim. Bölüşelim mi? Aynen bölüşelim. Dualarım sizinle, yıldızlarım da. Hepinizi çok öpüyorum. Yine geldim, mutlu olduğum mekandayım. Senle başka bir yolda karşı